Songon i ma di hamu hasuhuton nami. Ulos sama upas kata, asa tapadenggan ma parhundulta. Di hita ma dongan tubu, boru, bere, ibebere, dongan sahuta. Alai bukaonta ma pangkataionta. Asa tapadenggan ma parhundulta. Tarlumobi ma di hamu hulahula nami, raja i Raja Siregar. Tulang nami, raja i Raja Aritonang. Tulang rorobot nami, raja i Raja Purba. Ala tangkas ma tingkina, asa naeng huroha pangkataionta, asa tapadenggan ma parhundulta. Suang songon i ma di hita saluhutna na mardongan tubu, boru, bere, dongan sahuta, aleale. Suang songon i ma di suhut nami, asa tapadenggan parhundulta. Songon i ma jo pangkataion tu hita saluhutna, botima. Di hamu hulahula nami, dari kabaruna. Tulang nami Raja Aritonang. Tulang nami Raja Aritonang. Raja i Raja Aritonang, ari kaparhundulmuna. Tulang rorobot nami Raja i Raja Purba. Tulang rorobot. Oh, i do gabe jala orangna. Songon i ma boru, taulai ma acarata. Jadi, di hita na mardongan tubu. Terus yang dulu, kembali ke perhubungan tadi. Jadi, umumna di hamu horong hulahula nami, hulahula nami Raja Bagiangan. Apa, hulahula nami, asa songon i tulang nami Raja Jaliman. Songon i nang di tulang rorobot nami Raja Hutasoit. Apa raja nami? Gauri. Jadi, songon i ma raja nami, tangan ke persediaan Tuhan. Mauliate amangboru. Boru nami, bertemu ke bupamuna. Ari kabe? Gabe mana? Sahuta nami. Buat hamu parhundul, mulai dari sopan hita. Itu lo raja nami. Gauri. Songon i ma di amangboru, andorang so taulai acarata, jolo rangku na jumolo ma i tu mangan ate. Gauri. Gabe horas. Songon i ma pinasahat ma partingkian on laho manutup tangiang manganta tu pangula ni huria. Ise ma dia manutup tangiang tu mangan? Dos rohamuna, sintua nami. Saudara mata, martangiang ma hita. Ale Jahowa Debata Amanami na humaliang hami marhitehite Tuhan Jesus Kristus, pujipujian, hasangapon, hamauliateon ma Tuhan, dipasahat hami tu Ho. Denggan uli angka ulaon naung pinatupa ni huriaM di kedua belah pihak. Sai patulus ma i Tuhan hombar tu lomo ni rohaM. Jala Ho Tuhan na pasingkophon i di bagasan las ni roha dohot hahipason tu joloan ni ari on. Jala Ho Tuhan na mangaradoti, mangaramoti kedua keluarga na menyepakati parrumahtanggaon ni ianakhon ni huriaM di joloan ni ari on. Pasupasu Tuhan angka rencana i gabe hasangapon di goarMu na badia i. Denggan hahipason dohot ganjang ni umur. Songon i dohot angka adat naung dirangkami dohot na naeng sangkana dope dohot na naeng siulaon nami Tuhan. Ho ma Tuhan na manjobani saluhutna asa tongtong mardalan hombar tu lomo ni rohaM. Gomgom ma nasida Tuhan di bagasan asi dohot holong ni rohaM. Jala sesa dosa nami na godang i, asa tama hami saluhutna tarlumobi na mambahen ulaon pesta on, habaoran ni pasupasu tu joloan ni ari on. Mangasahon Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Amanta dohot parsaoran ni Tondi Parbadia i ma na mamasumasu hamu olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Mauliate ma di hamu amang pangula ni hurianami. Jadi sannari pe tutu amangboru, tatorus ma ulaonta ate. Jadi songon i ma amangboru, nangkining tangkas do dipasahat hamu tu hami tubu-tubu sipanganon na tabo. Andorang so mulai ulaonta amangboru, tangkas do dohonon nami tu hamuna. Andorang nian so sehat asa tu bolon nian sehat hata. Tarsongon dia ma partording ni tubu sipanganon pinasahat ma tu hami. Ia, nangkin hupasahat hami. Jadi tubu-tubumuna di hami tu hami. Jadi ma jala horas, mauliate ma di hamu amangboru nami marga Siahaan. Songon i ma nang di hita Raja Sianturi, boru, bere songon sahuta. Nangkin ma tangkas disungkun amangborunta Raja Siahaan, i ma sipanganon, tubu sipanganon na marsaudara, tubu-tubunta do i non. Jadi sannari ma dipatuli ate. Songon i ma tu hamu hulahula nami. Raja i Raja Siregar, tulang nami raja i Raja Aritonang, tulang rorobot nami raja i Raja Purba. I ma tangkas huhut hami nangkining pamoruon nami. Ba didokkon tubu-tubunta do i non di hita saluhutna. Songon i ma pasahat hamu, ulang na pasahat nami tu hamu na umpartingkian di amangboru ate. Tu raja nami ate. Gabe ma jala horas. Mauliate ma. Jadi songon i ma boru nami. Boru ma, siapa tadi ma? Ulang tahun, amangboru. Jadi, kami bagi sama satu. Sendiri do, sendiri do. Ai, orang nami, nami do berjulu. Masih sama aja. Jadi, songon i ma di hita, kawan-kawan tubu, Raja Sianturi, boru, bere, tandoi ma di hamu saudara nami. Ala na ro tingkina, ulaonta, ulaon on. Ia, rohangku, asa tapadenggan parngoluonta, asa tapalus tahinta. Tarlumobi ma di hita na mardongan tubu. Ala mulai tahu dulu tingkina, jala nga dapot pe waktuna. Jadi hata ni simonang-monang mandokkon, molo tinallik hita huling-huling, tarida holi-holi. Ala hami hahadoli ma tong na gabe haputu bolon di ulaonta di sadari on. Tontu sahali hamu anggi doli nami ma na gabe panopoli di ulaonta sadari on. Manang na raja parungkun, manang na gabe raja parhata di ulaonta, tu raja ni amangborunta marga Siahaan. Jadi asa pas tontu songon hata ni situatua. Boru na urat ni boru, payo ni urat, urat ni laon. On do hita tu angka na mardongan tubu, laos sada do hita di angka ulaon. Jadi ndang songon i hami hahadoli na tung porpos do roha nami di hamuna anggi doli nami, asa tung sada rohamuna. Jadi molo songon i pe hata sian hami hahadoli nami, hupasahat ma partingkian on tu hamuna anggi doli nami, mardongan mauliate, boha. Gabe ma tutu jala horas, mauliate ma di hamuna hahadoli nami, na pasahathon ulaon na uli, ulaon na tingki on tu hami anggi dolimuna. Hujalo hami ma di bagasan las ni roha. Pos ma rohamu sian angka gogo dohot roha dohot pingkiran. Ulahon nami ma on asa anggiat ulaonta on mardalan marmula di bagasan dame laos marujung di bagasan las ni roha. Jadi mauliate ma di hamuna hahadoli nami. Di las ni roha ma nang di hita anggi doli songon panamboli. Jadi adong do piga-piga halak hita songon seksi adat. Jadi rohangku nian, molo tung ahu pe di bagasan sahali on manunduk na gabe raja parhata pada di tingki on, ba tahalashon ma ate. Ba adong sahita na, anggo sahali on ahu tunduk ma jo. Ate, gabe jala horas. I do molo tung do rohanta asa dohot situatua, tu hau toras ninna di dolok ni Pangiringan. Gabe ma horas hita angka na mardongan tubu, ala tangkas ma tu Pangiringan. Jadi songon i ma di ho amang natuatua. Nunga dos roha nami sian hita anggi doli ni hasuhuton. Hupasahat hami ma tu damang, ulahon damang ma di bagasan las ni roha. Jadi pos ma roham sian roha ni angka anggi doli, angka hita na mardongan tubu laho maniroi ho dison. Jadi hupasahat ma tu damang, las ma roham. Gabe jala horas. Horas dari Sinigaja, di rura Pangarantoan. Nunga sahat raja, denggan ma tutu rohana. Jadi, hula-hula pe. Jadi songon i ma, amang boru. Adong dope tugasmuna. Jadi, horas tadi, amang boru. Baca kerja. Songon i ma nang di hita, anak-anak, raja Sianturi. Lumobi ma di hamuna, hula-hula nami, Raja Siregar, tulang nami, Raja Aritonang, tulang nami, raja nami, jolo hamu siaduon, di Sipaimahon, di Siaduon, Raja Paruturi, Raja Patajari. Kemudian, Jadi, tadi, pandohan nami dohot raja ni pamoruon, di roha nami, hamu ma gabe paruturi nami, di pamoruon nami. Nai manonggi hamu ma boru nami, alai hamu ma berarti, apa tugas di pamoruon nami. Baik pe, utura hami manang tulang saluta. Ati teoran di tulang di rumah, ada epos, ada teoran. Do hita, sahuta, rabu ma hita ma di satu nanion, asa tutur hita, songon i ma jolo gagar ni hata nami tu hamuna, sude hula-hula, sahuta, sahuta, sahuta. Jadi, amang boru, Uli raja nami. Jadi, tingki adong hupake hami ma jo. Di hami ma nasihat. Jadi, sahat ma tu hita. Jadi, didok na tua-tua, tinallik ma na uli-uli, atas uli-uli. Molo hahana na marulaon, anggi doli ma, anggi na mardoli. Ai so sahat dope, hupasahat ma tu hamu, anggi doli, hamu ma na mangan. Hamu anggi doli nai, anggi doli. Jadi tanah ada tanah tu. Jadi tu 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 tu. Hita ma juga tu tu perlu. Jadi mauliate ma tutu di suhut nami. Jadi on pe tutu. Songon didok ni bapak tu, nangkin tutu tu hita pomparan ni raja i tano ma tutu, apala na marulaon di apala di tingki on. Jadi di hamu anggi doli nami, pomparan ni Ompunta Parluhutan. Dison do hamu sude i, adong do hamu tolu adong dison. Jadi pos roha nami. Songon didok na tua-tua tu, tinallik holi-holi, tinallik guling-guling, atas tu holi-holi. Molo hahana marulaon, anggi dolina ma tutu na gabe panamboli. Jadi on pe, sian hami haha dolimuna, partingkian on pasahat hami ma tu hamu, hamu manolusi roha di hamu anggi doli nami, di na mangulahon ulaonta di apala sadari on. Boti ma, pasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di hamu anggi doli nami, pasahathon haseon. Jadi hita pomparan ni Parluhutan. Dos ma rohanta be. Pasahat ma tu na tua-tua i parmaliga. Jadi on pe na tua-tua. Jadi pasahat tu hita, pasahat ma tu na tua-tua. Mauliate ma di hita. Di hamu raja ni hulahula nami, Raja i, Raja Pardiangan, Raja Lumipat. Suang songon i nang tulang nami na lipat. Suang songon i nang tulang nami na lipat. Nang tulang nami. Ini ada belum. Terus kami, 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 ya. Jadi, oke, kata kami, di hamu, kami. Olo, jadi, mundur, habis ya, turi. Jadi, kami, lawan, kami, Jadi, jala horas ma tutu, amangboru. Parjolo ma hupasahat hami mauliate ni rohanta, jolo di Tuhanta parasi roha i. Di na mamborhati nang hamuna ro hamu sian Balige, manongos hami tu Muara. Mandalani, ingan, marduga solu hamuna, sian Balige, Balige Tao, horas hamuna, horas hamuna, Muara. Dohot on parjolo ma husangkot hami, husangkot hami, hamuna. Selamat datang ma di hamuna, amangboru nami. Jadi, amangboru. Tektek pe inna mula ni gorna. Serser mula ni tortor. Sogot mula uhum. Sise mula ni hata. Amangboru. Inna rohanami, ala na marhata hamuna dison, hami dison. Sise nai ma hamuna tadi, sipanganon, amangboru. Inna boru hita marsipanganon. Ma, ma, disi do gandina, disi gandona. Sirsir asinna hona asomna. Disi mangkudat daina di sorotan tabona. Tutu ma na didok di boru ni raja, Raja Somang sian Pulo Samosir, topi ni Tao Toba. Dangdang batu, tuha sipora. Na tado hamuna pomparan ni guru, jala siboto roha. Diboto hamuna tu hulahula, tu balu, di saluhutna. Jadi, anggiat ma amangboru. Amangboru sebagai saudara kedua. Dipasian pandai ma i, sipaneang tu di holi. Nama satu mana tu di dunia. Horas ma hami na manganhon, asi roha ni Tuhan, tumpang ari hamuna, sai martopik ganda ma singkat di na nilean. Emma tutu.